اللهم زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا ارحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Menghormati fungsi pernikahan sidang jemaah yang dirahmati Allah Taala. Alhamdulillah, masih diberikan manusia kesehatan dan kekuatan untuk bersama dalam majlis ini, majlis yang penuh dengan keberkatan insyaallah. Mudah-mudahan Allah Taala bersumpah kita yang memberkati kehidupan kita insyaallah. Kita sambung daripada kitab Mu'minul Muslimin dan rukun sampai rukun yang kedua. Rukun yang kedua yaitu takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Kata pengarang rahimahullah ta'ala, dinamakan takbiratul ihram karena diharamkan bagi seseorang yang dihalalkan melakukan perkara yang membinasakan solat sebelum mengangkat takbir untuk melakukannya dalam solat. Lafaz takbir wajib disebut oleh orang yang mampu menyebutnya, yaitu lafaz Allahu Akbar dengan didahulukan lafaz Allah daripada lafaz Allah. Kita sudah sampai berlepas. Kita masuk dalam rukun sembahyang yang kedua, yaitu takbiratul ihram. Dia kata takbiratul ihram ini Syekh Al-Albani kata takbiratul ihramnya ada dua perkataan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan mesti didahulukan perkataan Allah. Allah barulah diikuti dengan perkataan yang kedua Akbar. Muka surat 33. Kalau Akbar Allah, boleh, itu ajaran sesat. Sebab kita kena mulakan dengan lafzul jalal. Allah itu maknanya lafzul jalal, nama Allah. Maka Allahu Akbar. Dan Allahu Akbar disebut takbiratul ihram ini dia masuk dalam rukun qauli. Rukun qauli adalah rukun sebutan. Lafzul min nafsi. Paling kurang sebutan itu didengar oleh telinga. Lafzul min syauqi. Allah, ini kesebaran sendiri ya. Kalau langsung dan bunyi itu tidak sah semuanya. Sebab dia rukun qauli. Jika disebut. Kita sebut ada 5 hukum pada rukun qauli yang kita takbiratul ihram. Yang pertama, afdal. Maka tersebut kita kata af'al, sunnah yang besar. Bila kita hanya kita yang mendengar sendiri, itu yang terbaik. Yang kedua hukumnya harus. Kita orang kiri kita dengar, kanan kita dengar. Ini okey, masih okey lagi ya. Yang ketiga hukumnya makruh. Makruh kita Allah. Ganggu orang berdebat kelima dengar, terganggu. Ataupun waktu kita baca Fatihah, imam baca ayat, kita baca Fatihah, terganggu sampai orang sedang bertujuh dengar. Makruh ini dibenci Allah Taala. Haram bila kuat sangat kita baca. Imam pun baca surah juga, imam baru lepas baca Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Imam. Lepas itu imam baca Bismillahirrahmanirrahim wa duha wal laili idza saja. Kita belakang pun Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lawat dengan imam.
lagi yang kelima, hukumnya tidak sah. Ini kita hati-hati. Bila kita sedangkan tapi tidak bunyi, dia macam ular guys. Itu bukan lafzul insya'u. Dia kita Allah. Kita sebut dan terima tidak terima. Kita ulang semula. Kita belajar bukan ulama kata ada 5 tempat rukun kaum, 5 tempat yang mesti kita sebut dan terima kita dengar. Yang pertama takbiratul ihram. Allah. Yang kedua Fatihah yang kita baca. Sama yang kedua. Yang ketiga tahiyat akhir. Yang keempat sholawat dalam tahiyat akhir. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Qauli. Ayat lepas itu wa ala Muhammad bunyi sudah apa sampai fil adad ketika Hamidul Majid sudah apa. Yang kelima salam yang pertama. Betul-betul hati-hati kalau supaya sunnah sedikit. Assalamualaikum itu adalah rukun qauli. Alif lam sin lam alif mim ain lam ya kaf mim. Qauli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam yang pertama rukun qauli. Jangan ada salam tak bunyi. Bayang tidak semua. Kita sudah berkeluarga tapi tidak ada terima. Maka paling kurang yang pertama ulama kata yang kedua pun sudah, tapi kita selesai. Kita pertama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka kita tetap masuk ke takbiratul ihram. Dan dinamakan takbiratul ihram karena setelah takbir itu yang mengharapkan kata suara itu daripada apa-apa yang dihalalkan. Kita syukur sudah di minggu lepas belum dilepas dalam perjumpaan yang lepas. Saya tambah beberapa tambahan daripada kita yang lain sebagai tali. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Idza qumtu ila shalah fakabbir." Ketika kamu ingin mendirikan sholat, maka bertakbirlah. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Miftahus sholatul tuhur, wa ta'rifu wa takbir, wa ta'didu wa taslim." Pembukaan sholat itu adalah kebersihan syarat sah sembahyang, ambil air sembahyang. Dan yang mengharapkannya adalah takbiratul ihram, bukan mengharapkan sembahyang, mengharapkan buat sesuatu yang halal sebelumnya, tetapi diharapkan ketika pada takbiratul ihram, dan menghalalkannya adalah salam. Maka bila orang tanya sembahyangnya apa? Yang pertama sembahyangnya adalah perbuatan menyembah Allah Ta'ala. Bila bermula dan berakhirnya sembahyang, bermula sembahyang dengan takbiratul ihram dan berakhir sembahyang dengan salam. Sebab itu dalam kita dapat buat apa-apa nanti di mana sembahyang berlangsung atau berhenti. Orang-orang itu kita skip dulu. Syarat sah takbiratul ihram. Ini syarat sah takbiratul ihram. Yang pertama adalah dibaca ketika berdiri jika sholat fardu. Kalau sholat fardu tuan wajib berdiri. Allah Akbar. Sebab itu kalau kita sakit kaki dan sebagainya, jangan kita senang-senang bawa bangku terus duduk. Kalau sembahyang Jumat, kita kena tengok senang-senang bawa
berjalan cantik, tengok duduk terus. Ini sembahyang fardu wajib berdiri. Dia tidak boleh berdiri lama, dia boleh berdiri sekejap. Maka wajib padanya waktu Allahu Akbar takbiratul ihram berdiri dulu, baru duduk. Kan kita ada 13 rukun, nanti kita masuk ke dalam berdiri dulu. Maka takbiratul ihram pada sembahyang fardu mesti berdiri, wajib berdiri. Kalau rukhsah memang tidak boleh berdiri, baru duduk. Beza dengan sembahyang sunat. Kita bawa anak musika sembahyang zuhur, malas mau berdiri. Kita sembahyang taqiyah sebelum zuhur, terus duduk, tidak apa. Tapi mau sembahyang zuhur, tidak boleh duduk. Kalau kita boleh berdiri, maka kita berdiri dulu. Wajib pada rukun sembahyang. Maka takbiratul ihram pada sembahyang wajib mesti berdiri dulu. Yang kedua mengucapkannya dengan niat melaksanakan rukun sholat. Allahu Akbar di luar, di dalam kita adalah saja sembahyang yang kita mengerupaskan niat itu kan. Hendaklah dibaca dengan lafaz jalalah yakni Allah, dan juga hendaklah dibaca dengan lafaz akbar disebut tadi lafzul jalalah dan juga akbar Allahu Akbar. Tertib antara dua lafaz dimulakan dengan Allah dan kemudiannya akbar. Tidak memanjangkan bacaan pada huruf hamzah dalam kalimat Allah seperti Nah, kena hati-hati ini. Alif itu tidak panjang, dia bukan ada mat. Dia tidak boleh huruf panjang, 2 harakat pun tidak boleh. Maka dia kena terus masuk kepada syaddah. Allah, jangan dia sudah lari daripada maknanya. Kita terus masuk lidah kita kepada syaddah la. Allahu Akbar. Jangan tidak sah. Takbir kita dalam sebutan lafzul jalal. Tidak memanjangkan bacaan juga pada huruf ba dalam kalimat akbar. Misalnya Allahnya betul, Allahu Akbar, sudah betul juga. Maka Allahu Akbar, Allah ini memang lafzul jalalah ini dari 2 harakat. Allahu Akbar, jangan Allahu Akbar. Betul. Jadi orang umur boleh dan bersama. Cuma karena biasa kan, kalau tidak kita acara istri kita bersama. Kemudian dia kata tidak membaca tasdid pada huruf ba dalam kalimat akbar seperti takabbar, Allahu Akbar. Kalau orang yang ini kan. Kemudian tidak menambah huruf waw sama ada dia mati umpamanya wawannya atau sebaris umpamanya di antara lafaz Allah dan akbar seperti Allah. Ini betul. Kadang-kadang kita dengar selalu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sedangkan di situ Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Dia sudah tambah waw di situ. Allahu Akbar.
maksud memutuskan. Maka Allahu Akbar ini jangan diputuskan. Terus Allahu Akbar. Jangan Allah Akbar. Hendaklah orang yang membacanya mendengar sendiri semua huruf dalam takbiratul ihram kita kata tadi. Membacanya ketika waktu bersolat yang ada, waktu telah masuk. Membacanya dalam keadaan menghadap kiblat. Tidak merusak atau mengubah satu huruf daripada huruf dalam takbiratul ihram. Dan makmum hendaklah bertakbiratul ihram selepas takbiratul ihram. Kita dalam takbir imam pun pakai kadang-kadang baru imam Allah, makmum pun Allah juga. Macam mau berlomba dengan imam. Imam baru Allah, kita pun dikatakan Allah. Syarat sah sembahyang yang sempurna, imam pernah bertakbiratul ihram. Imam Allahu Akbar, barulah kita Allahu Akbar. Jangan nanti imam Allah, kita pun Allah. Bukan berlomba dalam sembahyang. Kita masih sempurna pada sembahyang. Duduknya begitulah. Mudah-mudahan kita tidak salah. Jika makmum mengikut sama mana-mana bagian takbiratul ihram, tidak sah takbiratul ihram makmum. Ini pada pandangan mazhab Syafi'i. Maka biar imam selesai dulu lah. Kita mau kejar, kita mau ikut imam dan kita kena sedar kita adalah makmum. Kita bukan imam. Maka tugas imam besar. Dia takbir kita, dia mengemudi kita, dia drive kita. Maka selesai imam baru kita bergerak seperti mana yang ditunjukkan kaedah. Rukun yang seterusnya berdiri. Ataupun kita pakai qiyam. Berdiri. Kata pengarang, berdiri dalam sholat fardu dan disyaratkan agar kedudukan tulang belakang adalah tegak, walaupun dengan cara bersandar. Jika seseorang itu berdiri dengan condong dan tidak nampak seperti sedang berdiri, maka sholatnya tidak sah. Jika dia tidak mampu berdiri pula disebabkan kesukaran yang boleh menghilangkan khusyuknya, maka sah dia sholat dalam keadaan duduk. Jika dia tidak mampu duduk juga, dia hendaklah bersolat dalam keadaan berbaring di atas lambung kanan yang lebih utama daripada lambung kiri. Jika dia tidak mampu juga, dia hendaklah sholat dalam keadaan tergeletak dengan menggunakan isyarat kepala. Jika dia masih tidak mampu dengan cara demikian, maka dia hendaklah bersolat menggunakan kelopak matanya. Jika dia tidak mampu melakukannya, dia hendaklah bersolat dengan hatinya. Solat itu tidak akan gugur selagi mana seorang itu masih berakal. Maka sembahyang ini wajib berdiri. Kadang-kadang sembahyang maknanya kita berdiri betul. Lutut tidak berpegangan kita berat sebelah, kecuali kaki kita sakit. Maka dua-dua kita berdiri betul. Kalau misalnya waktu kita takbir atau ihram Allahu Akbar, sembahyang fardu. Saya sebutkan tadi kalau kita tidak boleh berdiri, kita bawa bangku kita boleh berdiri dalam keadaan sekejap. Kita mampu berdiri dalam sembahyang fardu, maka wajib kita berdiri biarpun sebentar pada kadar Allahu Akbar dan baru kita duduk. Wajib pada sembahyang fardu. Tapi misalnya pada sembahyang tarawih, malas, penat, berjual pasar malam sehari tak ada makan, dia bawa bangku. Masing-masing di rumah ini disediakan bangku untuk sembahyang
sembahyang balik semua sah. Tidak ada yang menghalang. Semua 4 mazhab kata sah sebab sembahyang sunat. Tapi jangan sembahyang fardu. Maka berdiri dengan betul. Dan kita pilih kata, jika seorang itu berdiri dengan condong dan tidak nampak seperti sedang berdiri, maka solatnya tidak sah dalam keadaan dia mampu berdiri. Dia mampu berdiri. Cuma digambarkan, ini sebagai kita punya keyakinan kepada ibadah. Sebab ibadah sembahyang wajib. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawqutan. Pada sembahyang itu adalah suatu ibadah yang diwajibkan pada kamu pada waktu-waktu yang tertentu. Maka selepas Isra wal Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, besok zuhur malaikat Jibril turun ajar Nabi waktu zuhur, waktu asar, waktu maghrib, waktu isya, waktu subuh. 5 kali perbincangan Nabi dengan Allah Taala atas nasihat Nabi Musa alaihissalam. Maka diajar kita oleh Guru Syekh Al-Fadhani dalam kitab ini. Dan semua mazhab 5 waktu ini wajib selagi mana kita berakal, walau dalam keadaan sakit. Ini sebabnya. Contoh seperti ini untuk saya juga ada sebuah semua. Sembahyang itu bukan benda remeh, benda yang besar. Sembahyang itu benda yang sangat besar. Maka saya sebagai bapak, tuan-tuan semua, orang-orang khusus sebagai bapak, kita tengok istri kita, anak-anak kita, kalau kita ada puasa dengan cucu kita, misalnya, jangan main-main dengan sembahyang. Jangan ada kita yang tidak kuliah, khususnya masyarakat karya itu unggul, sebar-sebarkan. Jangan nanti ada orang Islam yang hanya datang sembahyang Jumat. Ada siapa kita tahu? Kita orang siapa kita tahu? Kita sebarkan dakwah dalam WhatsApp dan sebagainya. Sembahyang di waktu azab pada sembahyang sangat besar, susah nanti di hadapan Allah Taala. Azab yang sangat pedih, nikmat yang Allah Taala bagi kita cukup banyak. Azab ini saya yakin bukan setakat sini, tembus menembus sampai kita perbaik, sampai kubur, sampai kepada mereka, sampai semua. Allah Taala bagi kita nikmat mendengar azab. Negara kita tinggal sebaliknya. Rumah mulai dekat dengan rumah Allah Taala. Allah Taala bagi kereta, bagi motor, bagi duit, ada. Maka wabah khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak dijadikan kamu melainkan untuk beribadah kepada Allah. Maka jaga sungguh-sungguh. Ini kata selagi berakal. Sebab itu saya suka ziarah kalau orang sakit. Mungkin imam pun ada misi ziarah. Orang sakitnya bila kita ziarah, di antaranya kita ingatkan dia. Kalau boleh sembahyang, kita suruh dia jangan lupa sembahyang. Kalau dia tidak boleh sembahyang, kita ajar bicara sembahyang orang sakit. Kalau dia tidak boleh, kita ajar anak dia yang ada, waris dia yang ada dengan dia. Begini cara untuk kita menjaga dan sembahyang, mengajar sembahyang orang sakit. Kita kenapa itu? Perhatian yang besar, betul-betul dengan perkara seutama ini. Jangan nanti kita tidur pukul 2 pagi penat, subuh dah pola sekali, tak bangun subuh. Sedangkan Allah Taala bagi kita pinjam nyawa, mata kita melihat istri kita, anak kita, kegembiraan kita, Allah Taala bagi semua. Yang sedihnya sehat-sehat pun tak pergi masjid. Dari masjid satu hal tak sesuai. Alhamdulillah, paling sebab sini. Mudah-mudahan kita yang orang sama boleh ke rumah. Maka berdiri dulu. Kalau tidak boleh berdiri dulu, kalau tidak boleh duduk berbalik. Kalau berbalik, utamakan balik sebelah lambung kanan. Tidak boleh lambung kanan
bergerak dengan mata. Begitu supaya kita tidak ada intim. Intimnya adalah sama bila tidak berakal, dia koma contohnya atau mati. Barulah selesai daripada sembahyang. Sedikit dalilnya adalah hafizu 'ala sholati wa sholati wusta wa qumu lillahi qanitin. Peliharalah kamu segala sholat fardu dan sholat wusta, yaitu sholat asar, dan dirikan ia kepada Allah dengan penuh pengharapan. Hadis dari Imran bin Husain, beliau berkata, kanat biwasir fasa'alat Nabi 'ani sholat faqal sholli qa'iman fa illam tastati' fa qa'idan fa illam tastati' fa 'ala jambin. Aku pernah terkena wasir, lalu aku bertanya Nabi tentang cara menunaikan sholat. Lalu baginda bersabda, sholatlah berdiri. Jika kamu tidak mampu, maka duduk. Jika kamu tidak mampu, maka sholatlah di atas rusuk, yaitu mengiring di sebelah rusuk kanan. Maka kita ingat dalam kesopan betul-betul kita sakit juga. Maka kalau kita sakit pun yang kita lupa ibadah seperti ini wajib. Satu lagi fa'ilah tastati' fa mustalqiyan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Maka jika kamu tidak mampu, maka sholatlah dengan berbaring. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak membebankan seseorang melainkan mengikut kemampuannya. Daripada 13 rukun sembahyang, kita tidak mampu buat satu, maka rukunnya tetap 13, tapi yang wajib buat 12. Kita tidak mampu berdiri, yang kita excuse cuma tidak berdiri, tapi tetap 13. Rukun 13, cuma kita tidak mampu dia jadi 12. Sebab untuk merusak, untuk keringanan, satu itu ditarik dari sini punggung, dudukannya itu. Maka yang ketiga berdiri. Yang keempat, membaca Fatihah. Membaca Fatihah pada setiap rakaat melainkan rakaat orang yang masbuk. Basmalah merupakan salah satu ayat daripadanya. Wajib memelihara segala huruf, tasdid, tertib, dan walat di antara kalimahnya. Apa maksudnya? Pada surat Al-Fatihah itu adalah merupakan rukun yang wajib dibaca ketika mana sembahyang. Dan pada sembahyang pada mazhab kita, mazhab Syafi'i, Fatihah ini termasuk juga Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Maka pada Fatihah ini tuan-tuan yang disebut di sini basmalah merupakan salah satu ayat daripada wajib memelihara segala huruf. Wajib memelihara segala huruf ini lah. Kalau misalnya kita boleh buat mungkin imam atau bilal dari masa buat klinik Fatihah, bukan klinik Fatihah, betulkan bacaan Fatihah. Kita tahu masyarakat biasa kadang-kadang susah. Sebagiannya betul bacaannya. Sebagiannya susah tersebut. Contohnya Bismillah, ada yang kata Bismillah, Bismillah, nah, bukan bisa. Alhamdulillah, hak pedas. Ada yang baca hak tebal. Al-haq. Dia bukan al-haq, hak.
Alhamdulillah, bukan alhamdulillah. Sebab di situ ada syadda. Alhamdulillahirabbil, bukan alhamdulillah. La tidak ada syadda. Rabbil alamin, ain bukan alif, bukan alamin, tetapi ain alif, alamin, alam. Ar-Rahman ada syadda juga, bukan Ar-Rahman, Ar-Rahmanir Rahim. Ada orang baca Ar-Rahmanir Rahim, dia letak syadda pada nun, salah. Ar-Rahmanir Rahim, sebab syadda adalah pada ra. Ar-Rahmanir Rahim, hak bukan hak besar tapi hak kecil. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin, pada Maliki yaumiddin boleh satu harakat, boleh dua harakat. Maliki yaumiddin pun sah, Maliki yaumiddin pun sah, dua-duanya sah. Iyyaka na'budu, bukan iyyaka na'budu, dia ada syadda juga di situ. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Sama juga wa iyyaka nasta'in, bukan wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, dia ada satu. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi orang awam cukuplah dengan ini, tapi hak itu dalam, bukan ihdinas sirat, tetapi ihdinas siratal, bunyinya adalah tidak ada mengakhiri huruf. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim bukan mustaqim. Kadang-kadang ada orang bunyi huruf ta itu, ta qafiyah, ditukar ta itu menjadi ta. Ihdinas siratal mustaqim, mustaqim ta. Siratal ladzina, ini sangat biasa orang tukar short berisi siratal, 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 short alif ta. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi, ada orang baca kah, ghairil maghdubi 'alaihim, bukan dal, bukan ghairil maghdubi 'alaihim daripada 30 juzul Al-Quran, wajib umat Islam mahir dan wajib baca dengan betul hanya satu surah, yaitu suratul Fatihah. Wajib fardu ain. Maka kalau Fatihah begitu tidak betul, kita cari jalan sungguh-sungguh. Kalau lidah tidak keras, tipis dalam cerana lidah. Kalau hanya satu surah yang wajib, cucilah, tak boleh sebut dor, tak boleh sebut dal, tak boleh sebut ha, tak boleh sebut kho, tak boleh sebut rin. Baca sungguh-sungguh. Sebab ini syarat untuk kita masuk surga. Syarat wajib masuk surga Allah, baca Fatihah dengan betul. Ini saya sebut ini mungkin apa tidak. Sebab bagaimana kalau Fatihah kita tahu, sembahyang kita tidak, kita sembahyang tidak. Apa kita butuhkan kepada Allah? Tidak sembahyang, tidak sembahyang. Apa?
Yang lain itu belajar doa, baca Quran, tapi mana kita sebut rukun fardu ain. Pada Quran itu adalah Fatihah. Batu Fatihah disebut sebagai ibu kepada Quran. Syarat sah membaca surah Al-Fatihah. Syarat sah membaca surah Al-Fatihah yang pertama, membaca dengan tertib susunan ayat Al-Fatihah dari perawalan dari Bismillah sampai Ghairil Maghdubi 'alaihim. Dibaca dengan mualah, yaitu dibaca terus-menerus. Jika berhenti lebih daripada waktu sekadar menarik nafas lalu keluar dari lagi, maka batal bacaannya dan tak diulang semula. Mualah ini maknanya baca terus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Kalau kita batuk ihdinas shiratal, kita batuk. Waktu syirat kita batuk, maka disunatkan kita ulang. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ulang bacaan. Walau itu berusaha. Jangan nanti lepas ihdinas shiratal mustaqim kita berhenti kayak sampai terus shiratal ladzina an'amta 'alaihim, maka dia putus semua. Putus kepala tidak sah, maka dia ulang semula. Kalau tiada Fatihah, maknanya tiada sembahyang. Membaca semua ayat surah Al-Fatihah termasuklah basmalah dan memelihara harakat pada tajwidnya. Membaca semua tasydid syarat sah yang disebut tadi. Tidak berhenti lama ketika membaca ayat-ayat surah Al-Fatihah lebih daripada waktu sekadar untuk menarik nafas. Yang tidak. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, berhenti sekejap sekadar menarik nafas. Apa yang dibenarkan? Yang keenam, membaca ayat-ayat surah Al-Fatihah dalam keadaan berdiri untuk sholat fardu jika mampu berdiri, atau Fatihah mesti dibaca dalam keadaan berdiri bagi yang mampu berdiri. Yang ketujuh, sekurang-kurangnya mendengar sendiri bacaan Al-Fatihah yang dibaca. Dengar ini, yang disebut adalah qauli. Kemudian membaca ayat surah Al-Fatihah dan tidak diselang-seling dengan kalimat perkataan lain yang bukan sesuatu yang menjadi kemaslahatan. Baca terus Fatihah. Membaca surah Al-Fatihah dengan niat melaksanakan rukun sembahyang, dan mestilah membaca surah Al-Fatihah dengan bahasa Arab. Bila kita tulis nama sendiri. Tapi kalau misalnya dia bawa masuk Islam tengah hari yang belum kenal huruf dan sebagainya, biar dia ikut dia sembahyang sah. Dia mau baca lagi, bagi saja. Terus. Kasih kita sampai itulah sampai membaca surah Al-Fatihah. Yang lain tidak tersambung. Terus seterusnya yaitu insyaallah. Ada soal? Soal sembahyang berbalik tadi. Contoh kita berbalik atas kaki, haruskah kita mencari arah kiblat ataupun dari mana? Wajib menghadap kiblatnya adalah syarat sah sembahyang. Syarat sah sembahyang. Maknanya untuk sembahyang apa sekalipun sunat dan fardu wajib menghadap kiblat. Tapi kalau misalnya untuk menghadap kiblat itu merupakan satu masyaqqah yang sangat sukar, terpaksa dipusing sana dipusing sini, dia buat penawaian kiri kanan ataupun dia dalam keadaan yang sedang tapi macam-macam keadaan kan tingkat sana bagaimana, maka memadati pada pergerakan yang mana dia sempat menghadap kiblat. Misalnya dia boleh pusing kepala, contohnya kan, maka wajib pada kepala saja. Tapi kalau memang dia tidak boleh bergerak langsung, dipusing bahaya, takut jantung yang macam laku operation, memadani pada kata yang
atas buat kan, di atas buat kan, waktu kita kadang dan sebagainya, itu waktu kita sembahyang pun ada kiblat buat kita, tapi lepas itu ada ombak, ada angin, maka kita harus pusing atas itu. Dia sudah merusak nazar sembahyang, maka tidak salah. Maka cukup memadai pada kata permulaan sembahyang itu menghadap. Dalam kes yang tadi, kalau memang kita bergerak sembahyang ada lagi? Ya, masih dalam dari 20 segera